Madame, Monsieur, bienvenue à Amsterdam, aéroport Schiphol. Il est 13h45. Vous pouvez dès à présent désactiver le mode avion. Votre ceinture de sécurité doit rester attachée jusqu'à l'extinction de la consigne. Nous vous prions d'être attentifs aux éventuelles chutes d'objets, l'ouverture des coffres à bagages. Nous vous remercions d'avoir voyagé avec Air France. Air France et ses partenaires SkyTeam vous souhaitent une très agréable journée. Ladies and gentlemen, welcome to